nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa ai, shingmalun mu li lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai hku nna kyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni May shata 15 ya, laban bat 4 ya shani re, Jinghpaw shata wut tarum 4 ya shani mung rai nga ai. Dai ni shawng nnan Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum e yu ngwi sharawng mahkawn kumhpa lamang ni hpe shapoi ya na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 13, daw kaji 16 kaw nna 20. Ngai nanhte hpe kaja sha teng teng tsun made ga, mayam wa gaw shi a madu hta grau ai n rai, shangun kasa wa mung, shangun dat ai wa hta grau ai n rai. Ndai lam ni hpe nanhte chye na nna, dai hpe hkan galaw shatup myit yang gaw, nanhte shaban chyeju lu na myit dai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ga ai shaloi, Dawi gaw Karai Kasang hte ni htep ai hku nga sa ai lam hpe na lu na ga ai. Shinggyim masha myi hku yu ga nga yang, Dawi hkawhkam gaw taman shinggyim masha sha rai nga ai, mara lu ai, rai timung, shi kaga masha ni hta Karai Kasang hpe kamsham ai myit kaba ai wa re. Gawlia hpe n shingjawng na matu, masha ni shi hpe tsun ai shaloi, hkanghki wa du ni a hpyen na hkye la ai Karai Kasang gaw, ngai hpe Gawlia a hkrip hpa hpyen kaw na makawp maga la na re ngu ngai kam ai, nga nna shi Karai Kasang hpe kamsham ai lam gwi gwi tsun ndau ai hte maren, Karai Kasang gaw shi hpe mung awng dang ai chyeju jaw ya sai. Kyu hpyi ai lam hta mung n-gun grai rawng ai wa re. Shing rai, shi lama ma galaw na rai yang, Karai Kasang kaw shawng akyu hpyi ap nawng nna galaw chye ai wa re. Karai Kasang hpe tut shakawn chye ai wa mung re. Shi hkawhkam n byin shi yang, nam maling e dusat dumyeng ni hpe yu nna, Karai Wa hpe chyeju dum shakawn chye ai wa mung re. Sagu hpe mu yang e mung, Karai Kasang gaw nye a sagu rem wa rai nga, ngu Karai Kasang hpe myit dum chye ai zawn, shi hkawhkam byin wa ai shaloi e mung, Hpilisti masha ni, Amalek masha ni hte n gasat shi yang, Karai Kasang kaw shawng lahput hput di kyu hpyi ai wa nan mung re. Bai shi gaw myit malai kaba hte Karai Kasang kaw sit shang chye ai wa nan re. Dawi hkawhkam gaw shi shut lai mat wa ai mara ni hpe shi chye ai hte maren, myi prwi hte Karai Kasang kaw sit shang hpyi nem tawngban chye ai wa nan mung re. Shing rai, anhte nang ngai yawng mung, shi zawn Karai Kasang a salum hta ni htep ai hku sit shang sa nga ga law. Wa Jau Patrick Zinwa Brang di htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga. Lucia, Gareng Hkawn Lum a ga san hpe htai ya na nngai. Ga san hta, hkungran sai dinghku la hte dinghku nam yan hta, Madu wa ngu na wa gaw, Madu jan hpe zingri zingrat di ai hte hpang jahtum jahka laika jaw nna jahka kau ai. Madu jan gaw shi hkum nan tsawra ai n rai tim, kanu kawa ni e shadut nna num wa ai, dinghku kata ra magam bungli atsawm sha galaw nna nga ai. Hkap mat ai hpang, ndai numsha gaw la kaga hte nawku hpung htung tara hte maren bai hkungran mai ai kun? Nawku hpung htung tara hte hkungran sai Madu jan Madu wa ni gaw prat tup na matu kun dinghku di ai rai nga ai. Dai majaw, htunghkying hte jahka kau ai, mungdan rung tara hkan sa nna jahka ai, ndai lam ni gaw dai hkungran sai yan hpe e n jahka kau lu ai. Nawku hpung a sharin shaga ai makam masham hta kalang hkungran sai ni, Madu wa Madu jan prat tup kanawn mazum ra ai. Hkungran ai shani ga shaka hkam la ai shaloi, hkungran ya ai wa jau shing n rai, deacon gaw dai hkungran num yan hkungran la lata matut jum da ai ntsa e shaman ai, shaman ntsin lapri bun ai. Dai shaloi tsun ai shaman ga gaw, Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 9 hta Karai Kasang matut da ai hpe masha gaw n jahka kau u ga, ngu nna ka da nga ai. Nawku Hpung a upade kanan nambat 1055 daw kaba 1 hta e hkungran ai ngu ai gaw, ga shaka tawn da ai lam rai nga ai. Prat tup na matu hte langai hte langai n daw n hka, shada da mai kaja dik ai hte karum shingtau makawp maga hkat na matu rai nga ai. Kasha shangai shaprat na, dai kasha ni hpe makam masham hte mungkan hpaji ni sharin shapan shalat na hpe mung matsun tawn da ai. Kanan nambat 1055 daw kaba 2 hta kashing mung hkam la sai Katolik hpung masha lahkawng num yan la hkungran ai gaw, sakramentu chyeju kumla hkrak rai sai hpe mung matsun tawn da ai. Dai majaw, kalang nawku hpung htung tara hte hkrak hkungran sai ni gaw n mai hka sai rai nga ai. Prat tup na matu rai nga ai. Hkungran sakramentu hkam la ai shaloi, hkungran num yan la gaw ntsa lam mada mu ai hku, hkrang shapraw madun ai lam hpe myit masin kata kaw nna ga shaka jaw ra ai. Ga sadi tawn ai ni gaw bung pre ra ai. Kanan nambat 1101 hta e ndai lam hpe matsun tawn da nga ai. Hkungran ga shaka hkam ai shaloi, hkungran num yan la gaw tinang a myit hkrum ai lam, hkungran ga shaka tawn da ai shaloi, hkungran num yan la gaw tinang a myit masin, hkungran ga shaka hkam la ai shaloi, hkungran num yan la gaw tinang a myit hkrum ai lam gaw grai ahkyak nga ai hte nga nan nga ra ai myit hkrum ai hpe jaw ya ra nga ai hpe mung matsun tawn da ai. English ga hte tsun ga nga yang, consent ngu ai hkrak jaw ra ai. Consent ngu ai myit kata na myit hkrum lam n nga ai sha rai yang gaw, ndai hkungran ai gaw tara nshang n awng ai madang de du shangun lu nga ai. Dai majaw, kata lam myit hkrum ai ga sadi ga shaka jaw ai hte, ntsa lam mu mada ai hku hkan galaw ai lam lahkawng yan gaw bung pre ra nga ai. Ndai ga san na mabyin hpe tsun ga nga yang, Madu wa gaw tinang hkungran da ai Madu jan hpe hkungran ai shaloi tawn ai ga sadi ga shaka hte maren tsawra hkungga manu shadan ra ai. Madu wa a lit rai nga ai. Madu jan hpe zingri zingrat di ai mabyin hpe maram yu yang, dai num jan hpe hkungran la ai shaloi, dai la wa galaw ai ntsa lam mu mada ai masat kumla ni gaw, shi la dai wa kaw kata myit kata e myit ai ga shaka jaw ai lam gaw n bung pre nga ai. Dang sha, roi sha, zingri zingrat di na matu myit nna la da ai hkungran ai zawn she rai nga ai. Dai lama teng ai rai yang, ndai la hte num hkungran ai gaw n awng ai, tara n shang ai madang de du shangun mai nga ai. Hkungran num Madu jan a maga bai yu ga nga yang, shi hkrak tsawra ai lam n nga ai sha, kanu kawa, kahpu kanau, makyin jinghku ni shadut jahkrit shama nna hkungran ai hta lai nna yen na lam n nga mat sai majaw, hkungran ai rai yang mung, ndai hkungran ai gaw n awng ai, tara n shang ai madang de du shangun lu nga ai. Grau nna Madu wa ngu na wa hkungran la wa gaw, tinang a hkungran da ai num hpe mara n nga, mara kata jahka kau gwi ai hpe yu yang, nnan hkungran ai kaw nna, ndai numsha hpe hkrak tsawra nna hkungran la ai ngu nna tsun na grai yak mat nga ai. Hkungran sakramentu hta n nga n mai ahkyak lam lahkawng rai nga ai. Galoi mung n daw n hka kahkyin gumdin ai hte kanawn mazum na, n hkoi n mat ai hte tsawra ai myit hte rau sak hkrung jawm nga na, ngu ai ndai lam ni hpe e tawt lai nga ai. Ndai lam ni gaw hkungran sakramentu tara shang lam hpe Wa Sara Byin Francis a matsun laika, Motu Proprio, Mitis Iudex Dominus Iesus, mungkan ting na Katolik nawku hpung masha ni hpang de ndau shabra laika hta Wa Sara Byin gaw, sara daw ginwang shagu kaw hkungran hte seng nna nga ai manghkang ni hpe hparan ya na matu, ginwang up wa sara daw ni lit la manghkang hparan ya na ahkaw ahkang hpe Wa Sara Byin kaw nna wa sara daw ni hpe jaw ya sai rai nga ai. Wa sara daw ni kaw nna lit la woi awn let, ndai rung hpe e anhte Myitkyina sara daw ginwang kaw mung hpaw da saga ai. Ndai hta anhte Myitkyina sara daw ginwang a sara daw kaba Kardinal Charles Maung Bo woi awn matsun ai hte, ndai tara rung hpe Myitkyina Muklum, Awng Nan Lawk San Columban Cathedral nawku jawng wang, Wa Sara Daw a ginjaw rung kaw e hpaw tawn da saga ai. Hkungran manghkang hparan la ra ai lama nga yang, masha hkum nan shing n rai, tinang mai kam ai masha ni hpe sa hkrum bawng ban la shangun mai ai. Shawk shawn ai hta galaw shatup rai, la sa ra ai laika ngau ni mung lawm ra nga ga ai. La sa lawm ra ai laika ngau ni langai hta e ginwang up wa jau a madi shadaw laika, lahkawng hta tinang hkum nan a shawk shawn laika, masum hta e sakse kam mai ai myit su kanu kawa ni a madi shadaw laika, mali hta e kashing kamun lengmat, manga hta e hkungran lengmat, kru hta e hkungran mabyin, A hta Karai n hkungran shi ai ten hta byin ai lam, B hta hkungran ai shani na mabyin, nambat C hta hkungran ngut ai hpang dinghku prat mabyin, nambat D hta e hka bra mat ai hpang e byin ai mabyin ni, ndai ni hpe ka nna shagun ya mai nga ai. Ndai laika ni hpe tinang hkum nan a ta masat, sign signature, sara gaiwang, jau ginwang ginjaw, ginwang up wa jau a ta masat signature sen htu ra ai. Jau ginwang masat dazik kayat shakap ra ai. Ndai masat da ai laika ni hpe hkring dat Reverend Father Patrick Zinwa Brangdi, JCL, Judicial Vicar, First Instance Marriage Tribunal, Saint Columban, Awng Nan, Myitkyina de shagun ya mai nga ai. Ndai shawk shawn dat ai laika ni hta mahta nna, sawk sagawn dinglik san jep ai hpang she, bai hkungran mai ai, bai n mai hkungran ai, ngu nna mahtai tam shapraw ai rai nga ai. Ndai tara rung hta Wa Jau Patrick Zinwa Brangdi, Wa Jau Joseph Kaw Lu Yung Wa, Wa Jau Peter Nzang Naw Lawt ni lawm nga ai. Ndai Wa Jau ni sawk sagawn san jep ngut ai hpe Wa Sara Daw kaba Kardinal Charles Maung Bo ahkang jaw ya ai hte hparan masat shagrin ya ai rai nga ai. Dai majaw, bai hkungran na matu mai ai, n mai ai ngu ai hpe gaw, shawk shawn laika hkrum shaga lu ai, na la lu ai mabyin ni hpe masam maram yu nna dawdan masat ya ai rai nga ai. Ndai hte hte ga san hpe htai dat ya lu nngai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Zaubum jau aseng, Zaubum mare kaw nga na, ya loi chye kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, lai wa sai March shata 28 ya shani, nnang nawn kaba hta, anhte Myen mungdan kata hta laja lana byin hkrum sha nga ai hpe mu maja lu ai majaw, grai myit n pyaw ai. Bai nna, asak si mat wa ai masha mung, grai law ai hpe mu maja lu ai, machyi makaw hkrum sha ai ni yawng mung, Karai Kasang a shaman chyeju hte lawan bai mai tsai wa lu mu ga ngu, myit dum akyu hpyi ya ai. Tsawra hkungga ai nawku hpung masha ni yawng mung, Madu Karai Kasang kaw galoi mung akyu hpyi shaja nga ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat ai. Namlim Pa Jau aseng Hka San shara ningjawn, Hka San mare kaw shanu nga lai wa na, ya Dingsin Jau aseng Lana shara ningjawn, Bumsip Pa Hpyen Yen Kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Hpau La Ji Tawng mung, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Anhte Namlim Pa mare hpe tawn kau da ai shaning 10 jan ning na sai re majaw, dai ning she nnan bai gawgap na matu bai wa galaw hpang ai gaw n loi la dik mat sai. mare ting yi hkyen sha ram mat sai hta, yi hkyen nna, mam bang na hku galaw nga ga ai hte maren, mayak mahkak lam ni mung grai law la nga ai. Hpun kawa shaw hkawm sa na mung, bawm hkrit tsang ra ai lam ni byin taw nga ai lapran e, gawgap amu galaw hpang nga saga ai majaw, yawng hkra akyu hpyi krum ya marit ngu karum hpyi mayu ai. Ya anhte mare buga de, naimam yi sun hkauna ni wa galaw ai ten gaw, nta kaw nna she malu masha gun sha sa ra ai majaw, yak hkak ai lam ni mung grai naw nga ai hte, dum nta gaw hkyen tsan la ra, hkauna yi gaw sa hkyen ra rai, bungli galaw let, shadu lu shadu sha na matu, di pan hka wan, n-gu sau shakau ni gaw tamari sha ra rai, shani hkring sa jang, sha na shara ni gaw n nga rai, grai yak hkak jam jau taw nga saga ai. Dum nta galaw let hpyen yen de wa sa rai, dinghtan ra ai lam shabrai gaw yak rai nna, kalang mi bai jam jau hkrum taw nga saga ai majaw, manaw manang ni yawng myit dum akyu hpyi krum ya marit ngu karum hpyi dat ai. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lup Mai shana ya na, yu ngwi shawa mahkawn kumhpa ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkungga ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawa mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, shingwi shi Mary Male Lup Mai shingwi shapyaw da ai, Nu Maria myi prwi ngu ai, Nu Maria hpe shakawn ai mahkawn hte nu wa ni hpe shingwi shapyaw ya na nngai law. Saubung jau ginwang San Luka sha ninghtawn, Hkashang mare kaw nga lai wa nna ya Shuli jau ginwang, Nawng Lung sha ninghtawn, Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpawlu Bawksin gaw, shani shagu ari shiga madat lu ai majaw grai kabu ai, tsi mawan, ra mara, machye machyang shapoi ya ai, REA kaw magam gun nga ai ni yawng hpe mung n dang tsun hkra chyeju dum ai. Ngai ka bang ai, n jaw ai rai tim, laika hpe htap htuk ai hku bai hti sharai ya ai majaw mung grai chyeju dum ai. Anu wa ni mung 2024 ning hta ngwipyaw ai hte tawt lai la lu ai Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Dingsing jau aseng San Luka sha ninghtawn, Hpalem mare kaw shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan Karai Wa chyeju hpe shakawn ai. Ya ten, shawng lam hta hkala nba hkrum nna sisi hkam la nga ai share ninghkring ni yawng a ntsa hta, Wa Karai Kasang bau sin ya ai hte lawan ai hku mai tsai wa lu u ga, ja ja akyu hpyi krum ya let, ba hkoi madat lu u ga matu mahkawn kumhpa hte hpyi shawn dat ai. Namlimba jau aseng, Hkasan sha ninghtawn, Hkasan mare kaw nga lai wa nna, ya, Dingsing jau aseng Lana sara ninghtawn, Bumsip pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai, Rita Paula Jitawng gaw shawng nnan Madu Karai hpe chyeju dum shakawn ai. Ya ten lam amyu myu a majaw yak yak hkak hkak jam jau hkrum let, myit kaji kareng hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa hta e, Madu Karai Kasang shalan shabran ya ai chyeju jaw ya u ga. Bai, kani nang hpam hta e len taw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng lawan ai hku myit malai wa lu u ga matu, Madu Karai lam madun ya nga u ga, ngu kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Panghkak jau ginwang, San Patrick sha ninghtawn, Lusu Zup Raba kaw e shanu nga ai, sara num Jacinta Lahpai Nang Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Aten shagu machyi makaw pu ba jam jau hkam let, myu sha ni bai nawku hpung a matu ap nawng magam gun nga ai, REA lit hkam wa jau hte mama REA magam gun nga ai ni, bai Mama Mary John Male Lup Mai, bai lai wa sai 1993 ning 94 ning hta San Joseph makam masham sharin jawng, Manmaw Dinghkawng Awng Ta kaw Karai Kasang a ahkrung nga ai ja chyum ga hpe sharin ya lai wa sai. Wa Jau John Nhkum Naw Tawng, du nga ai shara kaw nna hkap madat la lu u ga, matu hte e Panghkak jau ginwang up Wa Jau Luka Hpa Shan Lum, ngwipyaw hkam kaja ai hte sasana magam lam hta prat tup san seng san pra ai jau prat hte ap nawng gun hpai nga lu u ga, Karai Wa tutnawng bau sin ya u ga, ngu kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Cecilia Hpawlu Bawksin, sara num Jacinta Lahpai Nang Tawng ni laksan ra shawng hpyi shawn da ai, Nu Maria myi prwi ngu ai shingwi mahkawn hte, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shingwi shapyaw ya dat ga ai law. hkrau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9-405-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.